roimh arás is é an Gníomh an Scéal atá ghlainn inniu. An Gníomh le Pádraic Ó Conaire. I gceann ceithreúair déag eile bheadh ar an Gníomh I dhéanamh. Bhí riméid ar an domhan gur dógach é gur cheapach go maith é an fear a bar gur chialach nach luchach é. Chur sé caint an taoisigh trí na chéile agus é amach leis trí shráidne na cathrach go chríúil. An molla a thug sé dó ba gheall le mill ina bhéal é, thosaigh sé a rá os íseal leis féin. Níl duine dá bhfuil sa láthair an seahinú ar sa an taoiseach, nar dúirt lom go mbeadh sé sásta an obair mór chun tuairteach seo a dhéanamh ar son na cúise. Dá gaileach sé an anam leis, ach tá fearr capathe agam féin lena dhéanamh, fearr nar luch riamh. Agus nach luchaigh clíthe, cuma cén chun tuairt ina ggurfar é. Éirigh de cheasamh a chomáis I bhfuil dónig. Bhí sé có cúthalach agus é ina cheasamh an sin I láthair a cháirde, nar thug sé leis ach an méid sin dá bhla a hísigh. Bhuaigh sé mar a bheith cnap ina scórnach áthacha leis an glundar a bhí é a thógach le hobar den tuairt sin a dhéanamh, agus é chomhthóg sin, agus an taobh a bhí ag na fear eile leis, Chial sé cúpla focail a rá le buchas go bháil leis an taoiseach, ach níor éiad sin a focail sin a chur thar scórnach amach le teann áthis. Bhuaigh sé an áit a glúiseach thart timpeall Ní I lár ball an uorlár a bhí an bord, ach é ar lúscán ó thaobh go taobh mar bhád bheag é dóireach ar grim na farraige fíochmhara. Ní ina siar na cathaoireacha a bhí an chomhlúidir ach iad ag amach ló, idir cathaoireacha agus timpeall ar an mórd luasca ar nós rotha glintíochta. Bhí tinnis cían Bhí mar a bheith na céta gawa deag tríochta ag clachta a ggéirde in aonsin istigh. D'éirigh leis cúpla focail a scaoile uaigh, dá bhaigh sé ór na cruinne ní éachtaach sé a rá cé na focail iad. Dhá nóméid tar éis a rádó, ach tháinig sé le na cháirde, nach é a fuair an búla bos agus an molla mílteach uhu. Má bhí éad ann ní lig fearr díobh orthú é. D'éirigh an taoiseach cheasamh, a nán leis chuige gur rug sé ar a láimh agus cruis sé go bríomh í. An sin tháinig a bheabhar cín agus céad fí ar ais chuige. Déach sé an ann uaidh ar an áit a raibh an bord. Bhí sé seasfach I lár ball an uorlár gan chur gan car as. Bhí na cathaoireacha mar a bhíad a riamh, agus fearan I sí ar gach cathaoirdíobh. Na gabhanna beaga dríochta a bhí ag clachta a ggéirde in instant istigh tamil ribh sin, bhí deireadh lena cuid slíthar siúd mar an ggéine. D'éirigh sé an ciúin sochar, ba léir dó an ilerod thart ba chói leis nach bhacha sé an síl riamh ceanna. Bhí cinál úntais nar thug sé faoi deara go dtí an nóméid sin an cneap beag deara go bhí ar bhór chrón an taoisigh. Ach is riméid a bhí riméid gur tógach é féin agus gan éon túlaige lena lehéad don óir. Bhí an Gníomh mór le déanamh, bheidís ille náirithe go deo mar an dhéanfaí é, an meas a bhí ag an taoiseach agus é á thóga. Ní raibh is aige ar an ceann nó ar a chosa a bhí sé na seasamh leis an tucht a tháinig An cháil a bheith lá árna mhórna, a anam I méal an tlua agus gan é ach ina ógánach óg, amach leis ar an sráid agus an ceann sna spéirtha. Thug sé na sráidanna ba bhó clú agus speistóireacht ar féin I dosach. Tuige nach raibh na daoine ag féchant nach síl fá go dtugfaí ar bhealach díobhar éigean go raibh faoi an Gníomh a búisle agus ba mhór le rá dá nearna, le céad bliana dhéanamh ar maidin lá árna mhórach. Déach sé an ilghuine a chuaigh thart agus cinál ceapa aige go mbeadh an léargas ag duine éigean díobh, ach ní raibh an irid is éan éachant amháin ní tugadh dó, ná dail.
Tháinig cuthach lo, ar san a bhí faoi an Gníomh mór úsal a dhéanamh ar maidin lá orna bhárnach, agus ní raibh léargus ré ag neamhdóibh. Tháinig feann mór ar brethar dhuine éigean bhí go bháil thart agus é a waslú ar bhealach éigean. Glúis leis agus a cheanns na spéirthe, nar thugach é le Gníomh mór úsal riachtanach a dhéanamh, agus nach raibh ceart aige a bheith mór chúiseach agus éirí an orde a bheith ann faoi sin. Bhí teach ósta ag cornáil sráide agus iad tar éis na síalse a láiste ann. Níor chhlacht sé an tóil riamh ach níor van dochar dó cúpla glunne a óil an ihe úntaach sin. Bhúil sé isteach, bhí drám beag fearr ag óil ag bord beag seomra fi le, pí sé an a bhochar agus glé ar a glunne féin. Leis na smuointe bhí ag amach den agus in orde trína cheann, níor bhuaigh sé gur chur cosc lena gcuid cainte ar cheacht isteach dó féin agus go ráidir ile ag féchant ar go dora. Dá bhmachach féin ba bheag an ard a thuaireach sé orthú. Nar mhó le rá é féin ná éon fear eile dó raibh sa gachar agus an Gníomh mór úsal a bhí le déanamh aige. Ná bréaláin, nach raibh de hiiscint ná de léargus acu ach an méid sin, dóil sé glunne. Thosaigh smuointe aisteacha a glúiseacht trína cheann ag níos tintrí, ní túisce a bheith smíonach díobh ann ná bheith sé glánta agus ceann ó nua ina anad. Tháinig cinál meisce meisce amachnamh. Bhí an Gníomh déanta aige, sin é an rud a ceap sé. Chur sé ag gás é, céir a thiocfaidh an sin. D'éirigh sé an tuchar ar feadh scathabh beag. Tháinig lunar á ina thuúla, an té a déachach déarach sé go mo dhuine é bhí faoi imní mhór leis an gcuí a raibh a bhéal ag choirí mar bheadh sé ag leabhart leis féin os ísio. Agus is ag leabhart leis féin a bhí sé. Híal sé, ní raibh is aige féin céim fá, ach híal sé go raibh sé in andó an Gníomh mór a dhéanamh agus an anama ó thuairt leis sláán do bhéadach sé gá scór a chóramh sula leróch aon duine do raibh leis sa seomra. Chóir sé an dá scór go míltacha tapa agus gach brain ális ar a bhaithis. Níor leabhar duine, d'éirigh a chrí ann, bhí dia mór ar a thaobh. Nuair a bhí an dá scór cóirtha aige, d'éirigh sé na seasamh agus bhúil a bháil an bhilteach ar an mór beag gur chur sé na gluineacha ar a chreatha. Ach níor bhain an méid sin féin cainte as na daoine a bhí sa seomra leis. Chuimhnig sé an sin go raibh go leor le déanamh aige sa mbaile ribhéirí an lé. D'éirigh sé na heasamh agus amach leis ar an stráid. Nuair a bhí sé imithe déach fearr a bhí sa láthair ar eile, chuigh sé súil ar. Roinnt éadrom sa gceann síle mar sé. Sin é díreach, agus chuadar a raig leis an obair a bhí ar siúlacha. Scríobh sé a ucht ar nói nach bhéadach an tíiseach agus duine eile do chairde do le bhíana sé nuair a deachach sé ar maidin iad. Scríobh sé litir fhada chuig go bháthair agus duine sé de céin fá go raibh faoi an Gníomh a dhéanamh. Chuaigh sé crua go leor ar an litir seo a scríobh. Béidir nach bheitach sé a rís cluiche le crí agus misneach a thuirte dúirt sin nach raibh sé in andó go murphy agus an dá scór a chóir sé sa teach ósta. Ach nuair a bhí an méid sin scríofa aige, stric sé an bhilóg, is beag nar stric sé an litir ar fad nuair a chuimhnig sé nach raibh ann ach drí céile litir dách sort a scríomh má bhí sé in inán éilú. Ach an raibh sé in andó éilú, an méach a cheann I lúb cnabba gan éon achar. D'éirigh sé agus an nán leis chuig an bhiniog, bhí an ihe go hálainn le héin ihe do dánig lena cuimhne. Cúrach na farige agus na sléite chuige isteach sa seomra, an gealach crocha in ordas na spéirtha agus solas dríochta uhi, be even a bheith bio.
Do cheann aloud cnáda thosaigh sé ag smaoinemh, tháinig an pictiúr uafásach ó sa chóir dá a rá chúil, leag sé lábhar a bhain leis an téad a bhainte, tháinig cratha brálair, dairg an talas amach ar a bhaithis, lig sé scrád agus scrád eile gur hit sé na cnach ar an uorlár faoi bhan an bhinneoga. Bhí sé héandeag ar maidin, dag sé litir bheag ar an mórd ag gcóir a bháthair a rá lé go raibh faoi an tíre ágáil agus an tileáin uair a thuairt ar féin. Ní raibh measaige ar féin agus bhí faoi éalú leis, nar lucha sé ar a chairde agus ar an bhuinín a bhí chu as. Thug sé na cúil sráideanna ar féin agus agla an tíl ar go gasbhí aon duine do cheann cairde ar. Chonaic sé bertacha agus iad a chorathe sa doras siopa. Iad a chur thar mhuil faoi gur chlis sé féin orthú ar nóí déile. Híal sé éalú utha I ngánis a chonachtar é, rinne siad air. Bégan dó seasamh. Bhí sé cinnta go mar ófaí é an sin a lár na sráide. Ní hé sin a rinnach ábh ach rug an bhirta lámh ar agus thosaigh á chratha agus a grí lán de bhuichas dó. A gceappa go raibh an gníomh mór déanta a bhíidir, sin é a chial mo chuine. Níor bhada go chúla sé gealaí beaga na nuachtáin ag scrada in áir a gotha. Stop press, stop press! Cheannaigh sé ceann go neamh himúil, doscail sé agus thosaigh á léamh, tháinig ligad tuban air. An gníomh mór chun tuairteach nach raibh sé de bhisneach aige féin a dhéanamh, rinne fear éigean eile é. An ihe sin bhol an híise go mór é, ach ní raibh sé de bhisneach ann éirí agus a rá gur luch sé gur duine éigean eile a rinne an gníomh. Agus inis nuair a bhíos sé ag muomh as féin, ní a bríon a rathar go nearna sé féin an gníomh, cos go raibh éasige nach méid sé de misneach sa bhear eile a dhéanamh, agus go nárófaí an bhirrtacha. Céard eile atá le rá ach gur dún war fór a bháin a den seo an iarna I gcónaí.